Derɛ bi nhɔn a mara kɛ 10,000, 15,000 to 1, 2 million, 3 million. Kuɛ jɛ wä nɛnɛ ɛnɛ kia ku te thinɛ. A jɛn bi gatkun mänɛ gankun bikɛ tëk jɛ. Cuɔ kui̱ tha̱a̱ŋ nath. Cu tha̱a̱ŋ nath wä käp ni duel jɛ rɔlä. Tha̱a̱ŋ nath kɛ käp ni gat naŋ Nairobi. Ciɛ kɔn na ku ba kuën yɛ root cause män ti kɔn ti canɛ cause kɔn nuɔrä kä rɔ̱dan, ti canɛ cause puɔ̱nydan kɔn kä rɔ̱dan. Ba kuën yɛ thim bä kur. Kä cieŋ na gɛn Israel. Lakin kɔn wä ti kɔn canɛ kur ba kuën yɛ. Kɛ wä cuɔ kɔn käp ni kɛ. Dhi diɛ ku guiy ram mi wi̱n ram mi wä käp ni ji̱ mi wi̱i̱ jiö ji̱n a pɛlɛ nɛnɛ ŋän a bi köömɛ nɛ kä nɔnɔ kuël a köö ji̱ mɔ duŋ ci kul nyuur ɛn guäth ɛmɔ di kul a kɔn lap ji̱n. Di guäth ɛn kul tääth lap ji̱n. Mä ci ku kɔa lap ji̱n ciɛ ku kɔa ji̱n. Ciɛ lɛ kɔa jɛn ram dɛ diɛn mi. Kuɔ jɛ ram mi jiö ca ina wurɛ kuän ba gät a pany jiö ram wurɛ moc ɛ kɛ ti tɔt bä kulɛ wä mi kokä. Mä ciɛ kulɛ kɔa ji̱n dee kulɛ pa̱a̱r ŋu. Mɛ ram inan kucɛ lɛ kɔk ji̱ kuey lɛ muc kɛ billion of dollar. Ti bi kɔk ni kɛ cieŋ ni kɛ foreign country kä bi kɔk kɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ liw. Kä mi kui̱ lɛ käp ji̱n dee kulɛ pa̱a̱r ŋu. Dee ria̱ŋdu kulɛ pa̱a̱r ŋu. Mi kui̱ lɛ käp ji̱n dee ria̱ŋdu dee kulɛ pa̱a̱r ŋu. Mi kui̱ lɛ kɔa ji̱n dee ria̱ŋdu dee kulɛ pa̱a̱r ŋu. Mi ya pi̱w ca ŋa̱c pi̱w in kɛn gua̱a̱r nan bi na tëk thi̱n. Cuɔ wazara duŋ pi̱i̱n cuɔ ka̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Mëë ca ŋa̱c i̱ Gat Kuɔth. Gat Pi̱t Gat Kuɔth Gual. Mëë ca ŋa̱c jɛn i̱ cɛ ŋa̱c cɛ wä ŋa̱c in thar mac kɛlɛ kä. Ɛn ɣöö in pi̱w tekɛ ria̱ŋ mi te thi̱n. Kä nuɔ̱ɔ̱rä bakɛ muɔc kɛ run ɛ ti. Mëë cɛ ŋa̱c kɛ ɣöö lätdä kä wazara pi̱i̱n mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bakɛ muɔc ɛ puc. Cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ step ni cuɛ ka̱n kɛ ɣöö di go̱o̱r dee ruac kɛ Egyptian ni cuɔnä. Cuɔ Manawa Gat Kuɔth cuɔnä. Manawa Gat Kuɔth nakä jɛ ko̱ cɛ gua̱a̱k kua̱n cɛ gua̱a̱k rik kä mian dee riɛk nuɔ̱ɔ̱r dee bɛ dee riɛk nuɔ̱ɔ̱r ben thi̱n cɛ nɛn. Cuɔnä Manawa Gat Kuɔth. Cuɔ Manawa Gat Kuɔth bä cuɔp yɛ kɛn diaal kɛn this year. Ɛn pa̱nykiɛn ɛn true root cause ti kɔn tha̱a̱r kɛ kɔn. Cuɔ Manawa Gat Kuɔth cuɔnä ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn Egyptian ni ko̱ cɛ gua̱a̱ cɛ ria̱ŋ inan in bä mi lɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Mi lɛr kɛ ja̱a̱ŋ mi gua̱a̱ mi̱th kɛ thi̱n ca ŋa̱c ɛn ɣöö duŋ pi̱i̱nä. Cuɔ Manawa Gat Kuɔth. Cuɔ gat ready. Te pa̱ny gua̱a̱ ya kam gat Garaŋ. Cuɔ rɔ budɛ gua̱a̱ mɛ thia̱k. Gua̱a̱ pi̱i̱nɛ mi nan cuɔ rɔ budɛ wä dha̱a̱rɛ mɛ thia̱k. Ko Egyptian la lo̱o̱n ɣöö ca pi̱ gɔɔn ɛ näk raan. Egyptian nan bɛ kuën i̱ thor dɛ Nile puɔ̱nydɛ. I̱ thor dɛ Nile puɔ̱nydɛ bɛ kuën yɛ jɛn juɔ yɛ bɛ ben kä yɛ step by step. Bɛ kuën kä yɛ puɔ̱nydɛ riɛk pi̱i̱n ti kɔn nɛn a ciɛ pi̱w ti kɔn ca na muɔc pi̱w ti kɔn tekɛn bɛ kuën ri kiɛn. Ti kɔn kualɛ thɔr nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Kä wä nuɔ̱ɔ̱rä ca lo̱ ba gana lä ba tɛt. Ɛ one of the problem mi muak ɛ ji̱ Pan Gak kä muak rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ma cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ one of the root cause kä wä ci nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ral gana lä ca bi tɛt. Ko cäŋ ɛ dan ɛ kalar gana lä ca bi tɛt. Thok ɣɔ̱ nyec. Cäŋ ɛ ci nuɔ̱ɔ̱rä jɛ lar ganal Jɔŋley ca bi tɛt. Kɛ mi wa tɛt bi rɛc kɔ diaal mänä pi̱i̱ kɔ diaal kuakɔ diaal bikɛ wä. Cuɔ go̱r wä nuɔ̱ɔ̱rä bakɛ ga̱r rɛy pi̱i̱nä. Mänɔ cikɛ luɛɛk mänɔ ca la tɛr ganal. Ɛ kɛl kä root cause. Mänɔ wä ci nuɔ̱ɔ̱rä jɛ lar ɛ tɛr ganal. Ko bo̱r rɔ yɛ woc ko bo̱r ci mat kɛ nuɔ̱ɔ̱rä bo̱r yɛ woc cuɔrä kueŋni kɛ numli ko thilɛ pi̱w di bikɛ jɛ. Ko kɛ jiɛn wä wä kä Jubɛ wä wä thar Jubɛ wä kɛ mɔ yɛ lɛ mi na thar Jubɛ. It's a part of the secret kä ti kɔn lar kɛ ɛ jaŋ. It's a part of the root cause ti nak kɛ nuɔrä. Ko cia thuɔ cia bi ŋa̱c. Ko cia thuɔ cia bi ŋa̱c ɛŋu mɛ nak kɛ yɛ. Bia bä dee wala par kɛ dee nɛ ko yi ŋa̱n ka̱c raar. Nak kɛ na ko yi ay wä ka̱c raar. Nak kɛ na ko yi Gat Macar wee go̱rɛ kuäär. Nak kɛ na ko yi ŋa̱ wee nɛnɛ. Cɛ nyɛn. Wä lɛ nan tia thi̱n ti gɔw diaal tekɛ thi̱n ɛn pi̱w bäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdun Egypt go̱o̱rɛ kɛ ɛn pi̱w. La thi̱n bɛl rɛ kä ti jiäk kɛ wä bia kulɛ cuuc bia pal pi̱w. Ɛn ɛ ɣöö yɛl tɛ dhɔrun ba lɛ ɛn jiäk kɛ ɣöö bia ɣöö yɛl bi ja̱a̱ŋ ba ɣöö yɛl ba kulɛ päl bi na kulɛ mi̱th kɛ ɣöö yɛl nan mucar mi ruanɛ gɔw ala international community dee jiɛn run. Ɔ yɛn nan mi canɛ gɔɔ. Canɛ käp walɛ mɛ rundɛ believe ni kɔn ni international community gaarɛ ŋu mɛ go̱r yɛn ba lɛt kä yɛ. A cieŋ cia bur go̱r ni a Upper Nile bala kan tu diɛ kam yɛ. Ko jek duɔr kä yɛ China kä jek duɔr kä yɛ wi̱ny muɔ̱n. Ko jek ɛ wä yɛl kä yɛ. Kä nɛ pi̱w ti kɔn mi cia go̱r ni wä nɛ nɛ duŋ pi̱n bia rial kä. Rundɛ yɛ believe ni Egypt gaan mar ŋu mɛ go̱r ɛ ba lɛt kä yɛ. Ma ji̱ ram mi ŋä yi gɔ̱a̱r bä ji̱ intellectual nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r kɛ bikɛ ji̱ ti kuën ji̱ ti kɛ kɛn gua̱thkiɛn. Rɛw ɛ ti kɛ the most important thing, resource ni nyin rɛy, resource ni nyin yiër, resource ni pi̱thä, resource ni ti kɛn tëk raan. Yes. Yes, they mention water. Water ɛn ɛ red line kä Egypt. Pi̱w kɛ red line kä Egypt. Mi ci pi̱w ca ɛ gɔɔnɛ ciɛ na̱a̱c nan mi ciɛ ɛ gɔɔnɛ. Ɛ red line jɛn go̱r ɛ ɣöö bɛ nyieeny kɛ buny kɛ jɛ mëëdan duŋ thil ɣöö ci buny ci kɛ buom ca tɛ̈ya̱r kɛ rial rial kä ɣöö bikɛ yiëëth kɛ jɛ. Pi̱w ɛ red line kä Egypt. Kanal nan. Lar kɛ ni Egypt ni wä ba täth kanal ni kual cɔl jɛ kanal a thok, ɛ wä go̱r kɔ ba täth kanal, kanal Jɔŋley. Ɛ Egyptian ni. Kɛ wi̱i̱ pi̱w bi kulɛ wä kɛ lɔr. Pi̱w bikɛ wä lɔr käkɛ. Kä rɛc kɔn bi wä lɔr käkɛ. Gua̱a̱k ëë tuɔɔk ɣöö ba pa̱a̱n kä ba mi kɛ nyɔc thi̱n bɛ la̱r yɛ. Kɛ yɛn cia thuɔ̱k cia go̱r. Gua̱a̱k ɛ tuɔ̱k ba na mɔ nyɔc thi̱n mëë ci Egypt ni mëë cikɛ jiɛn kɛ bo̱o̱t näkiɛn. Ɛŋu ruɔ̱n da̱rɔ kä nyɔc ni ben. Cuɔkɛ pal jal Egypt ni cukɛ ben kɛ bo̱o̱t näkiɛn, cukɛ ben kɛ bo̱o̱t näkiɛn, cuɔ jäl ma rɛy gan wäär cukɛ ben ɛ Pangak. Cuɔ bɛ jiäk kɛn ɛ Pangak. Ɛn ji̱ dhi̱i̱r ɛ puɔ̱nydɛ kɛn ɛ jɛn rɛy gan wäär ɛmɔ piëë kɛn ɛ rɛy kɛ ŋu. Tɛn Egypt a wi̱i̱ ɛn ɛn. Kä wä riaŋ ɛ di̱i̱t ɛmɛ tɛɛkä kuec kɛ jɛ kɛn riäŋ kɛ ɛn South Sudan. Jɛn gua̱a̱ walɛ ni ɣöö bi dhɔrä bɛ te nyɔc. Ca ganal thɔŋ mi ca tight. Kɛ ɣöö cia bi mi̱er dee lɛl i̱ di̱t. Dee ni ku läthin dee lɛl i̱ di solution dee luŋu. Dee län kɔn kä solution dee ɛn pi̱w ɛ ti mi ca ku jiɛ ɣöö pi̱w ca kä ku gɛ ji̱ banɛ i̱ ji̱ banɛ muɛk riɛk kɔn pi̱w thiɛk bil jiɛ. Ba duɔ̱pä diɛn ba go̱r. Dee län nuɔ̱ɔ̱r a bä Nuer community kä Western world dee nyuur dee go̱r ɣöö duŋ pi̱i̱r mɛ ba rial kä gɔaa. Bɛ wi̱i̱ Egypt ni kärɔa bɛ na bɛ läŋ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä dee duŋ ɣöö yɛlä. Dee ŋa̱c in ɣöö dee rɛ kɔ ŋa̱c in mëë ca dee käp ɛ ɣöö yɛlä ci na wä nyuur thaarɛ. Kɛ ɣöö na koc cieŋ kä Nairobi kɛɛliw, Nairobi in di̱t ɛn guɔ kɔc ɣöö ɣelɛ mi di̱t wä kɔc cuɔth nhɔk kinyɛ. Ɛn ɣöö ɣelɛ ba kɔk kɛɛliw guɛlɛ jɛ ca nhɔk kinyɛ. Ɛn ɣöö ɣelɛ ba kɔk kɛɛliw. What is the reason mi dee wä nhɔk ɛn ɣöö ɣelɛ mi di̱t ba kɔk? A dhɔk rɔ mɔ. Kä yut a yuɔr pi yut dan ti kualɛ jurɛ jɛn pinydiɛn. Ti kualɛ jurɛ jɛn piny. Kä ɣöö ba jurɛ pinydiɛn ɛn kinyɛ nɛ kɛ yut dan ti kualɛ ŋa̱c. A yuɔr kɛ piny ɛ China. Kui̱ kä ɣöö bi ɣöö yɛl puɔ̱nydɛ. Bi pal loc bɛ lät. Kɛnɛ Bentiu. Mëë tha̱a̱ny kɛ mal. Cuɔ Gat Macar. Cuɔ wianä kä South Africa mëë ca ŋa̱c wa i̱ wuɔ kɛ jɛ puc. Kä pä gua̱th ben dhi̱nä. Kä bä kä ma Bentiu. Ca ŋa̱c ci a i̱ wuɔ cɛ kɛ jɛ puc. Ci nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ kɛ ca thuɔ̱ŋ a i̱ nuɔ̱ɔ̱rä wun ɛnɛ riɛk in thäär kɛ. Ɛ ɣɔɔ yɛl. Cuɔ ŋu lɛl. Cuɔ Gat Macar nɔŋ kä South Africa. Kuɔ bi no̱o̱ŋ Khartoum. Gua̱a̱ nan ŋäc wä go̱rɛ nɛth bäŋ Khartoum. Ku camɛ jɛ wä yɛl puɔ̱nydɛ bä. Bɛ nyɔk kam international example. Bɛ lar ku cä dual ku nyɛ dɛ lar kä ŋän den cä dual. Bɛ nyɔk kam international example. Mëë tɛr kɛ America mɛ kɛnɛ Iraq ɛ wä yɛl thil dɛ diɛn. Mëë na kɛnɛ Saddam Hussein ba ŋap kɛ Abil. Ɛ duŋ wä yɛl ɛ jɛ lar yɛ gɔaa mi kui̱ yɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Ba Saddam ba kä ba ŋap ka bil nɛ duŋ wä yɛlä. Ciɛ wä Saddam cɛ ti jiɛ lät. Ciɛ wä Saddam cɛ ŋu lɛl. Ciɛ wä cɛ ŋu lɛl ɛ duŋ wä yɛlä. Min tɛ̈r kɛ Iran kɛnɛ British. Bɔw nɛ kɛ thin. Min tɛ̈r kɛ Iran kɛnɛ British. Ɛ duŋ wä yɛlä ko British jɛn dee länä company nɛ kɛ, ɛ kɛn dee wä yɛl. Duŋ Iran dee tɛr. Jɛn tɛ kɛ mushkila kɛ na kɛ Iran. Ma liɛŋɛ Western world gak kɛ Iran, gak biti Iran, gak America mɛ Iran, ca gak nɛ duŋ ruac Kuɔth. No, wa muc ni jɔkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Gak kɛ nɛ duŋ kä ɣöö ɛn Iran puɔ̱ny ni tɛkɛ ɣöö yɛl kä jɛn ɣöö yɛl ɛ bɛ la̱t jɛn. Lo̱k kɛ jɛ British. Mëë tuɔɔk ni ko̱r. Ɛ kɛn. Bɛ la̱r yɛ mɛ ruɔ̱ndɛ, mëë tuɔɔk ni ko̱r jɛn British, mëë tuɔɔk ni ɣöö ɛ ba kumɛ mi nan ba gɛr, kumɛ ti thi̱n ɛ wal ba gɛr, ba gɛr ti thi̱n ba nä, kɛ ɣöö bi ɣöö yɛl ɛ bɛ lät. It's a game wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ resource nä kuɔ̱m mi kui̱ duɔ̱ɔ̱p mi lɛ ba inä ba ithu. And there is nobody care. And there is nobody care. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n is keep going. Dap kɛ ni kɛ ŋa, dap kɛ ni kɛ na. Mɔ i̱ wi̱c ji̱ ba ram inan go̱o̱r mi̱eth ba thok kɛ cuɔ̱k kuɛn, ba cuɔ̱k kuɛn. Mi tɔt mi ruŋ kɛ thok kɛ ruaarɛ ba jiɔ cu ruac kɛ bi na dial mi̱th. Mɛmɛ kɛ na kɛ bä na dial bä cu ruac. Cuɔk ni thok wukɛ. Ɛ jɛn te kɔn kä South Sudan mi kualɛ cun thuk ganɛ kä Jubɛ. Kua kä lɛ jiɔ yɛn ni nuɔrɛ. Ɛ kä jɛ guath ni kiɛn ɛ kɛn kä ca mi discover ɛ kɛn. Ɛn wä nɛ nɛ jiɛk ɛn nɛ nɛ dhɔr tɛm. Yɛ lo̱k kɛ ji̱ Jubɛ bä. Ɛ ji̱ mɛr kɛ mɛ. Nɛ kɔn dɛ raar. Dakɛ dhɔr ɛ kɛn cakɔ däk ni dhɔr. Muc nɛy ni riɛk inani näk nuɔ̱ɔ̱rä, muc nɛy ni ɛ discover cakɔ däk ni dhɔl liɛŋ a jɛ a gɔaa yɛ kɔn tiakä Jubɛ. Riaŋ amɛ yɛn dial dee riaŋ. Yo̱o̱ yɛn ti kɔn ti te ja̱a̱n, ti kɔn ti thäär ja̱a̱n, ti te thäär ja̱a̱n thɔŋ mi te thäär dha̱a̱n ja̱a̱n. Dee dee kɛ kɔn dial yɛn riaŋ. But kɛ ɣöö ca go̱rä kɛn bia thuɔ̱k bia nɛn gua̱a̱m bä kuɛn thi̱n. Ca yɛ go̱rä kɛn bia thuɔ̱k dun bia ŋa̱c go̱rä bia kɔanɛ ca yɛn bia can kä te yɛn kɛ kuɛn. Go̱rkɛ ni ɣöö bia can, bia can. Ba yɛ bo̱o̱n ni kɛ kuändun, kä ba yɛ mac ni kɛ kuändun. Cakɛ dee mär jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɛ yɛn. Ɛŋu lɛ a nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ko̱ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn dɔaar kä kɛn ci pɛl ɛ kɛn kɛ ɣöö kuän tɛkɛ kɛ, kä wa tɛt kɛ kɛ. Kuän wa tɛt kɛ kɛ. Thilɛ kuän ni ɛn ca go̱r raar. Ko ji̱n mi ci pɛl, mi ci mi nani, mi ci duundu, mi ci ɛ ni yio̱o̱k ko ji̱n mi ci kɛ utilize ɛ gɔaa di thi duɔ̱ɔ̱r. Nyin ku mi ci kɛ lɛr ɛ gɔaa lap ji̱n. Thi ram dee bɛ luɔl ɛn a diɛn. Mɛ la jiɔn a ŋun a duel gɔrɛ wa gɔrɛ bäŋ ca gɔrɛ ji̱ kä kɛ wä bi. La nyuɔth kɛ ni ji̱ duɔ̱ɔ̱p in dee tekɛ ji̱ dasit. Ɛn gɔ̱a̱r puɔ̱nydɛ pɛl wec. Bi kulɛ go̱o̱r kɛ bɔwni, bi kulɛ la kueni. Ɛ jɛn gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r ciɛ wä ca wä ci wä kilath, kilath ca i̱ käm 90% ca kɛ käm ji̱ duel gɔ̱rä. Ka̱m kɛ nɛ ji̱ 20%, bi 80% bikɛ go̱r lap ji̱n. Kɛ pɛl wecdu. Business ca ŋi̱i̱c kɛ naath. Thil ram dieth kɛ business ba ŋi̱i̱c nɛ bikɛ ka ŋi̱i̱c kɛ business. Business wä bi te yio̱w ca ŋi̱i̱c kɛ ji̱. Laarɛ ji̱n bä te yio̱w ca ŋi̱i̱c kɛ ji̱ wä bi te yio̱w. Ca ŋi̱i̱c kɛ ji̱ wä bi te yio̱w laarɛ ji̱n bä te yio̱w. Ca ŋi̱i̱c kɛ ji̱ wä bi riaŋ laarɛ ji̱n bä riaŋ. Ɛn raan go̱o̱rɛ riaŋ, thil ram mi ci riaŋ go̱o̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛ lo̱ go̱o̱rɛ riaŋ. Jɛn kula ben America ba pɛl, banɛ pɛl America mɛ kula bä guic mɛn wä banɛ America mɛ, banɛ pɛl America mɛ. Mɛ pɛl kɛ Israel mɛ wä ca pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca ŋa̱c kɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r naan ni ŋuthin. Mɛ yanɛ ben America mi lo̱k kɛ ji̱ Jubɛ canɛ ben America mɛ canɛ pɛl canɛ ŋa̱c. Ɛn wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wee di canɛ jɛ ŋa̱c jɛ lo̱k kɛ kɔn ɛ ji̱ Jubɛ. Nɛy ti kɔn ci kul cum nhial ti go̱o̱r kɛ wä dee gɔw ni kɛn. Ɣöö canɛ kulɛ nɛn kɔn ɛ kɔn nɛy tat raar i̱ wä gaarɛ a wa dee na diaal gɔw. Ci dee gɔw ri yɛn kärɔɔdun. Ci dee gɔw ri yɛn kärɔɔdun kɔn ɛ banɛ gɔw. Ɛ jɛn ni lo̱k kɛ gar nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekɛ ji̱ kɛ jɛ lo̱k kɛ ja̱ŋ. Ca kɔn lo̱k kɔn ji̱ raar ca wee kɔn ɛ wee jiɔn a wanɛ ko̱o̱r ɛ wee nyin ci jɛ lo̱k kɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ ko̱o̱r ci ca bä kap cuɔ̱ŋ kɛn dee kap cuɔ̱ŋ kɛn run. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Lakin lo̱k kɛ ni wee canɛ jɛ rɛn riɛt yɛn nani min banɛ pa̱a̱r kɛ kɛɛl, min banɛ jal kɛɛl, banɛ wee bi na ria̱ŋ kä South, bi na diaal mi̱th kɛɛl. Lo̱k kɛ jɛ liɛŋdɛ ja̱ŋ kä lo̱k kɛ liɛŋdɛ nuɔ̱ɔ̱rä Jubɛ. Ɛn wä na diaal ɛ kɛ mi̱th kɛɛl. Ɛ kɛ dee la wä na dhɔrä kiɛn. Gar may, gar wi̱th may. Gar may ŋän ba ŋän go̱o̱r dee rɔ dee. Ɛn go̱o̱r wee go̱o̱r ɛ kuet dee wee ŋä. Jɛ da ben ji̱ di bä lim ni jɛ. Ɛn wä di la independent di ji̱ ŋut ɛ ca go̱o̱r. Gar may ŋän go̱o̱r duel gɔ̱rä kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ, gar wia ni ko̱, ruɔ̱n walɛ mɛ go̱o̱r duel gɔ̱rä ko̱ wia, go̱o̱r wee ŋän dee wä gɔ̱a̱r kä ŋän thiŋ ŋän nyin duel gɔ̱rä. Cuɔ̱n ni bi go̱o̱r ŋɔa. A jɛ ni go̱o̱r kɛ kɛn gar ɛn nɔ. Tul kɛw gal wa, gar gal wa, mal tul kɛw ŋa mɛ leny ɛ gɔ̱a̱r. Ti yi wuk bi riaŋ riaŋ jɛ, riaŋ riaŋ tul kɛw ti ram riaŋ kɛ jɛ. Ko moc wi̱c ɛ cɛ kälu ciɛ gɔ̱a̱r. Gar gal wa, gar gal wa tul kɛw ŋän te di pany ŋän, ba gulɛ ji̱. Wä kɛ thin ma PhD nä. Wa wä lim ko tɛ kuän. PhD nä wä kɛ dhɔr tul kɛw bi wä buth thok dhɔr tul kɛw kɛ go̱r kɛ kuän ɛ kɛn. Mi cia ŋäc yɛ wä duŋ kuan ɛ jɛ ni mɔ riɛk. A raan ci la bä wänɛ mɛ banɛ bɛ la ti thɔk thuaak lɔrä. Banɛ bɛ cuth raan ŋu ji̱ ram mi jiɛ ŋu ruac ji̱ nɛ jiɛk ba rɔ bä cuth kä kuey ni thuɔ lonɛ latdɛ. Mi näk kɔn nɛn jɛ lonɛ latdɛ. Ci mɛ dee ti nɛnɛ thuɔ mɛ nɛn kɛ jɛ. Kä ca lat ca yɛ nhɔŋ in dɛŋ. Jiɛn go̱r ɣɔn walɛ mɛ. Ban thɔɔ diaali kɔn in muɔc kɛ na kɛ ri kä South Sudan bä kɛ lat kɛ thok jɛ lat ni kä bä la thok li̱th ni kä bä la thok nuɔrä. Ko bi riɛk mɛ bɛ pua̱ny na ŋal päl. Yɛn South Sudan thilɛ yio̱w. South Sudan thilɛ yio̱w, tɛ yio̱w South Sudan. Mi cia bä dugɛ yɛn ja̱ŋ cäŋ ja̱ŋ bä ni cäŋ ni wala bɛrɛ bä ta̱a̱ amar. Dee kulɛ thi yio̱w di South Sudan. South Sudan cɛ kööt cäŋ ɛn ɛ Greek South Sudan wɛɛ kɛ 20 köt kɛ 24/7 kɛ tayara. Oil kɔak jɛn ɛ ciaŋ. Dee thi yio̱w di South Sudan. Ba mɛr cakɔ wä den, cakɔ wä den guic mɛn ɛ kɛ pur cɛ den ɛ kɛn yio̱w ca no̱o̱n ɛ kɛ kɛn ba na wul mɛr ci na den ɛ kɛ ba kul tɛ den di ti pua̱ny ni kiɛn cäŋ ɛ den kɛl. Kɛn ɛ yio̱w kɔn ti kɔn in cam kɛn ɛ kɛ. Ɛn na ci na rɔ mɛr. Kɔn ci nɛ ben mɛr kɛ mɛ ci nɛ bɛ ker wi̱c nɛn cɛ lat jɛn kua lo̱k a rɛ Jubɛ kɛ lär wi̱c nɛn kɛ jiön nɛ na thuɔ̱c jɛ nɛn. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɛ ɣöö jiön nɛ na thuɔ̱c jɛ nɛn jɛn kua lɛ lo̱k ji̱ Jubɛ min ci nyin kɛ kɛ min bɛc lɔcdiɛn kɛn kua̱r kɔn bɛc lɔcdiɛn. Ca wä dee tɔ mɔ ɛŋɛ kɛ tham ko̱l a wa yieth nɛ waŋ kä min jiɛ min nanɛ nɛ min lo̱k kɛ wä dee nɛn ɛ kɛn. Min lo̱k kɛ wä dee nɛn nuɔ̱ɔ̱rä bä nuɔ̱ɔ̱rä jiö jɛn ɛ now. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. A jɛ lo̱k kɛ ji̱ Jubɛ. Rɛn ta̱a̱ la jɛn a wanɛ ko̱r. Thilɛ mɛ jɛ kɛ lɔɔrɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiö duɔ̱ɔ̱r ko̱ ji̱ cuuc. Jiö duɔ̱ɔ̱r i̱ li̱w dɛm. Jiö duɔ̱ɔ̱r i̱ riɛm du pɛn. Thim la jiö i̱ lɔɔrɛ rɛy tëkä. Ŋɔa diaal jiɛ kä kɛ wä ci lɔc bum. Ŋuɛr mɛ go̱o̱r ɣöö bi buɔ̱m bɛ tëë mi bɛ cam. Bɛ ti la ti bɛ kɛ liŋ. Kä bɛ wä rɛy ko̱r kɛ ɣöö mi wɛ kä run bɛ mi̱th. Kä cäŋ cɛ li̱w run bi man kɛ gat däman bi tëk. That's why ca lar kä Bible yɛn a jɛ gɔaa yɛn ikɔl a kuɛn ɛ Bible. Ca lar nɛ nyin tekɛ diaal ithuɔ. Ci Kuoth kɛ tɛ̈ɛ̈k kɛ ca kɛ tɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö cakɛ bi ŋa̱c na diaal bi ŋa̱c ni ti ma yɛn. Ti nyin ŋuan ti gɔw ca kɛ tɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö ca bi ŋa̱c na diaal bi ŋa̱c ni ti ma yɛn. Ca lar nɔ wɛ go̱r jɛ Bible bia kɛ jiɛ thi̱n kɛ Bible. Ca lar ɣöö ti buɔ̱m buɔ̱m diaal ca kɛ tɛ̈ɛ̈k dak ni nyin ti kɛ nɛ riaŋ riaŋ dak kɛ ci ŋuan ko̱ duɔ̱p riaŋ naath ca go̱r ba la naath. Ba mɛrɛ wala kɔn diaal dee, no, no, no. Ci nɛ ben Western world mi nan nyun nɛ yɛ ci nɛ nyun rɔ pɛl nɛy. Pɛl nɛy ciɛ nɛ mi nan tin jiɛ ku thiäŋ ɛ bok ni ko kuɛ nɛ ɛn ɛ bok. Mi guɛyɛ mɛ dee gɔaa kɛ ŋä kɛ dee gɔaa kɛ nuɔrä mɛ dee dhɔrä dee gɔaa kɛ dee ciɛ na dee gɔaa kɛ jɛ kuɛ nɛ jɛ. Ko bä kulɛ gɔaa. Ko̱ni mëë cä kɛ bɛ ŋa̱c ɛn bɔw na ɛn ɣöö kɛn kɔn in ca kɛ kueŋ thi̱n ɛnɛ ɛn secret ni nyin tëëkɛ diaal ti kɔn tëëkɛ naath cä wä ba kuɛn. La mɔɔrɔ kɛ time ba kuɛn. Ko go̱o̱rɛ jɛ ɛn successful ɛmɛ mɛ tekɛ naath ɛ bɛ di secret dɛ bɛ go̱o̱rɛ bɛ jɛ. Ko duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ ŋa̱ mɛ ŋu mɛ lät ŋɛ jiäk nɛ mɛ ŋu bi tharɛ biɛ jɛ. Ɛ ya kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ nɛn kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nuɔ̱ɔ̱n nak kɛ jɛ. Thil ram mi luäk jɛ nɛn kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Derɛ ku kään derɛ wä kuec kɛ jɛ. Di̱i̱r thiec kä ruaadu bok kɛ naan i̱ ciaŋ kɛ tayara ca na bok ɛ chemical ɛ bon ɛ chemical tuɔk ɛ jɛn ɛ kɛ 2014 mëë bok kɛ na kä Maŋgala kɛ chemical. Derɛ ku kui̱ wä ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ŋa̱c UN ca kɛ kui̱ mäni yɛl kɛ chemical ɛ kä Uganda ŋa̱c kɛ jɛ bon a chemical kä ca sanction. Derɛ ku kui̱ ni te rɛy dɛ kɛ duŋ kuan. Wä ja̱ŋ gɔny yɛ but ɛn nɛ bɛ ca inɛ jiɔ ram mi dee pen kuän mi wi̱c ɛ wä bo̱o̱dɛ wä nɛ nɛ ŋän inɛ bä chemical ram pen ji̱ kuän ɛ jɛ ram mi kualɛ bo̱o̱. Bɛ Uganda jiɔ yio̱w di nyin ŋuan ti kul tääni Uganda ti kul ɛ jiɛ ti mä kä riee bo̱o̱lɛ ya nuɔ̱ɔ̱rɛ cikɛ bi jiɛ bɛ kɛ pen ji̱ bɛ kɛ cam lap jɛ bä rialikä South Sudan ba rialikä bɛ tekɛ carä ci kuän jiɛ bi jɛ. Ɔ ya kä jɛ kapɛ piny ɛ ŋuan ɛ muc ni ŋän kä te piny ji̱ South Sudan ji̱ na cä bɛ ja̱ŋ nɔ. Ɛ riɛŋ ni ŋän nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn kul te kuän ɛ kä dua̱c piny kuäm wa ŋa̱c kɛn nɛ kuän ɛ duundiɛn cia bi jɛ. Bɛ jɛ la bä jɛ la mi wi̱i̱ moc kɛ mäc mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä moc kɛ mäc ba nuɔ̱ɔ̱rä ba ŋuath wä yɛl ba käp kɛn ci wä yɛl bi jɛ ji̱n jɛ la. Jɛ la wä yɛ kä ca moc kɛ mäc nuɔ̱ɔ̱rä. Ma wä ba ŋä pen wä yɛl kɛn kä ba kuɛn pen kuän kulɛ ŋuan ŋä ram ɛmɛ kuän wɛ kä ji̱n ciaŋ ŋän jaŋ ko ɛn kuän cɛ kam ji̱ wä yɛl lunyɛ kä ji̱n ciaŋ jɛ ŋän mɛ tɔth thi̱n gɔaa ni ŋän. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuɛ ŋuɛ muc kɛ mäc ŋuɛ gat man ni kuän ciɛ bi jɛ ni wä yɛl ciɛ bi jɛ. Ci bi jɛ la wä ca dee muc kɛ mäc. Bɛ buɔ̱ny wi̱c jiɔ buɔ̱ny yɛ ti la no̱ŋ ji̱ kɛ ciɛ ta̱a̱ ciaŋ ti ŋuɛ ti kamɛ ji̱ ti ŋuɛ. Ɛŋɔa ciɛ dam ciɛ täth kuɔn dam lan ta̱a̱ jɛ te yio̱w South Sudan thi̱n lɛr yɛ mɛ kuɛ jɛ. Dam na täth rul buny na te yio̱w South Sudan tekɛ thi̱n. Cuɔrɛ but nɛnɛ buɔ̱nyɛ ka̱a̱kɔ buɔ̱ny ka̱a̱k muc kɛ duɔ̱r kac yɛnɛ. Ɛn puɔt nan tekä Bor, puɔt nan tekä min tekä Dirɛ, min tekä Kiɛ ba kui̱ secret diaal. Puɔt nan tekä Kinyɛ. Puɔt nan cɛ dee lɛt mi thil South Sudan, puɔt nan te kuan in wan kɔla nööŋ kɛ thil a yorɛ yio̱w piny. Yorɛ tɛ guamɛ jur in South Sudan mɛ yorɛ yio̱w kɛ piny. Ba kuak a kulɛ nööŋ thi̱n. Mi cɛ kään ɛ cɛ thil a yio̱w ca dee kam jɛ. Bɛ kiɛn yom wä ruac lɔŋ mi wi̱i̱ but nuɔ̱ɔ̱rä kɛ naath. Bä puɔt ɛmɔ bɛ gä. Kä puɔt yio̱w ti kuɛ nööŋ kɛ dee kä jɛn Kinyɛ kɛ yio̱w dan di. Bɛ Egypt jiɔ mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä mi kɛ pal wä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dee thok pi̱i̱nä. Mi wä kɛ Upper Nile duundiɛn. Nuɔ̱ɔ̱rä mi wi̱i̱ kɛ pal wä nɛnɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛn pi̱i̱ wä ti. A gɔw kɛ. Ŋuan wä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ lo̱k kɛ ni pi̱w pi̱w jiäkɛ. Mi wa ŋa̱c ɛ kɛn ɛn pi̱i̱ wä ti gɔw kɛ. Ɛ dee kɛ län ti nyin ŋuan dee ciɛr kɛ pi̱i̱nä dee lɛp ko̱n in pen lɛp ciɛr kɛ pi̱i̱nä kä South Sudan luŋu. South Sudan ciɛr kɛ pi̱i̱nä mi cɛ lɛp. Derɛ kɛ math ɛn, derɛ math, derɛ dhɔr in cual ɛ, derɛ math, la dhɔr in cual ɛ Chad, dɔk kɔ kɛ pi̱w kä kɔn. Dee math ɛ pi̱i̱ kɔn. Dee dhɔr in cual ɛ derɛ. Nɛ Nigeria mi derɛ math kɛ pi̱w, kɔ pi̱i̱ kɔn kɛn pi̱w di clear. Kɔn pi̱w di kɔn in nanɛ kɛ Egypt. Egypt pi̱w di kɔn kɛn pi̱w di math kɛ ji̱ Dubai. Kɔ ba lat yɛ secret diaal. Ɛn pi̱w ti kɔn kuɛ nɛn ti kɔn kuɛ la wec jiɛ. Ɛ kɛn math kɛ ji̱ Dubai. Ɛn pi̱i̱ kɔn pi̱i̱ Nailan. Ɛ kɛn pi̱w ti math kɛ ɛ ji̱ Suria. Ɛ kɛn pi̱i̱ kɔn ti math kɛ ɛ ji̱ män ɛ Israel, ɛn pi̱w ti kɔn math kɛ nɛn pi̱i̱ kɔn kɔn. Män ɛ Israel nɛn mɛ nɛn pi̱i̱ ti math kɛ nɛn pi̱i̱ kɔn kɔn kɔk kɛ Egypt. Ɛ duɔl Arab diaal. Math kɛ nɛn pi̱i̱ kɔn kɔn. Ɛ wä män ɛ dhɔr ya Tunisia. Ɛ män ɛ Maghrib. Math kɛ ni pi̱i̱ kɔn. Ɛ Libya kä ruaadɛ ni te yiër. Mi te pi̱i̱ kɛ ti math ɛ lap jɛn. Ti a tɛt a Saddam. Kɛ yɛn ciakɛ ŋäc. Kä ciakɛ kuɛn ɔ riɛkdan te wuni. Wiaa käp ni ti muɔ̱ny muɔ̱ny, ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti ca yɛ dee mi no̱ŋ duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ɛŋu lo̱k kɛ ni kɔn a bi rɔ päth thiek rɔ ŋu lo̱k kɛ ni kɔn a. Kui̱ yɛn lo̱k kɛ kɔn kɛ ti kɛ kua. Kä kui̱ la̱tdiɛn, kä lo̱w la̱tdiɛn. Kä lo̱w bi kua control. Ciɛ duundu ji̱n, ji̱n Nuäär. Muaŋä kɛ thɔm. Muaŋä kɛ thɔm. Kä share jɛn video. Kui̱ jɛ ji̱n wä riɛwdu ji̱n. Di na bɛ la ŋɔŋ ni ciaŋ wä la riɛwdan pɛy ni jɛ ma ca luɔ̱k ni kɔn ɛ Bɔnyɔ. Kä ca kɔn luɔ̱k ɛ, kä ca kɔn luɔ̱k ɛ Kinyɛ. Kä ca kɔn luɔ̱k ɛ yo, kä ca kɔn luɔ̱k ɛ Jalap. Kä ca kɔn luɔ̱k ɛ lɔ Liŋlith. Dee kɔn luɔ̱k di kä kɔn tanɛ kɛ kuän mi canɛ go̱r ni jɛ kɔn banɛ jɛ lɛt. Dee kɔn luɔ̱k di kä kuän can luɔ̱k ni banɛ jɛ lɛt ɛn kuän. Dee kɔn luɔ̱k di kä kuän luɔ̱k ni that dee kɔn ba kɔn ca thör kuän radiɛn. Dee kɔn luɔ̱k di kä kɔn canɛ jɛ nhɔkä banɛ kuän nanɛ banɛ kɔa. Ɛ wä dun nanɛ banɛ kɔa la kɔn kual dee jiɔri jaŋä wä kɔn ni jɛ. Derɛ kɔn derɛ nyɔn no̱ŋ ji̱ kɛ gua̱dɛ. Derɛ kɔn kuän, derɛ ji̱ rar jiɔ ko, wä ko ni kuän, derɛ mukɛ yio̱w, wä yɛn yio̱w dɔ, bɛ kɔn kuän kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri ji̱n. Guiy jɛ bɛ wä kɔn kuän kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri ji̱n. Ɛŋu ciök thuk kɛ lap ji̱n ɔ? Kä thuk kɛ na diaal thi̱n. Ŋän te di pɛn lɔrɔ ji̱n di kuän an derɛ yɛ wä kɔ, di kɔn kɛ kuän gat maar ŋän puɔ̱nydɛ bä tɔy. Ji̱ tɔy kulɛ nhɔ tɔy ɛ wi̱i̱ kuan kulɛ jɛ wä kɔn ri jɛ kuän. Thi kɔn mi kɔak nɛ kɛ mɛy, te di pɛny thi ɣɔɔ yio̱w di kɔ. Kä nyuɔnɛ wi̱i̱ kuan, kä kuän canɛ jɛ go̱r banɛ gä, banɛ raan kulɛ jɛ bä kɔɛ. Mi ya dɛ gä Gat Macar kɛ nyɛ da kun a mar kä dirɛ. Kä Kinyɛ. Lo̱nɛ ga̱a̱dɛ lo̱nɛ banɛ nyuuthi lo̱nɛ duunɛ banɛ jɛ käp lap kɔn. Duŋ South Sudan, duŋ South Sudan kɛ liw di kä duŋ dee ciɛ di wä duŋ South Sudan kɛ liw. Yes. Mɛ kuän mɛ duŋ South Sudan kɛ liw kin te ciɛ na bɛ dalam ŋän. Ko te ciɛ na. Yes, ɛ resource, ɛ national resource, lakin te ciɛ na. Bɛ da. Bɛ kɔaŋ in. Wɛ ba banɛ yokol bɛ cam kɔn diaal. Ana ci la bä wä ni mɛ bi na rɛ bɛ bel. In duɔr thi wä mi di lɛ mɛnɛ cäŋ liɛm nɛ kɛn yow. A canɛ jɛ käp in gua̱a̱ nan canɛ nyuur wi̱i̱ kuan ban wi̱i̱ ŋuɔl jiök kuan da mɛn. Ca kɔn dä mi luɔk. Wala Bony. Wala Jalap. Wala ŋa. Banɛ ŋuan kɛ wi̱i̱ ŋuan bɛ kɔn ga̱y wi̱i̱. Mi cia thuɔk mi cia jɛ study yɛn ɛ kɔn yɛn cia gɔ̱a̱r. Derɛ ben kä America mi lɔ derɛ kui̱ riɛk ɛ luŋu. Derɛ ben kä Australia nyuur yɛn kä wä. Ɛ takɛ master degree, takɛ PhD. Riɛk nä na cia study riɛk nä na jɛn wuni. Takɛ London. Yes, ti kä London. Cia study riɛk nä ni nä na wä luŋu. Ɛ ca study thi leadership, cɛ thi leadership. Ɛ ɣöö thi kɔn leader kɔn Nuɔrä nɔ känɛ kualɛ ko̱o̱n kɔn go̱o̱l ɛmɛ. Ba jɛn kuɔndan. Cäŋ thanɛ kɛ leader mi gɔaa mi wa kɔn ma bɛ jiɛ. Nɛ bi̱i̱ mi ciɛ wä kɔ kä ciɛ lak cɛ dee jiɛ bi̱i̱ mɔ. Banɛ belä rɔ wala ɛn thok leader mi gɔaa mi a jiɛ thok kuɔr cɛn jɛn. Thok ram mi gɔaa mi ca jiɛ mi ŋäc jɛ ŋuak kuan ni jɛn wä ni bɛ ŋuak kuan bɛ wä la lap jɛn. Thilɛ gua̱a̱ mi ca jiɛ. Ram mi gɔaa mi ca jiɛ mi lat jiɛ ŋuak kuan mi wuɔ̱ɔ̱ banɛ nyuɔ̱th thi̱n banɛ kuän na mar yalä kä jɛ leader in go̱o̱rkɛ. Ca go̱o̱r leader mi lat ni wä nɛ ɛ kɔn banɛ wɛn mɛn banɛ kumɛ juɔc, yes. Bɛ rɔ bar ɛn kumɛ kä ram mi wee thi kuän. Ciɛ wun nɛ galɛ kumɛ ba juɔc kɛ ba juɔc kɛ ko̱r bi na wä ni rɛy ba na wä barä kɛ ba juɔc ko̱r kɛ. No, cɛ jɛn. Mëë cia nɛn bi jɛ thiak kɛ wun nɛ bi na mëë cia kɔlar mi da liɛŋ a jɛ gɔaa bɛ la reason ji̱n gɔw. Mëë cia kɔlar mi da na Upper Nile mɛ. Upper Nile an mɛ. Kɔn banɛ rial kä dhɔran. Banɛ rial kä dhɔran Upper Nile. Banɛ nyuur kɔn jɛ Upper Nile mi wee kään wee. Kä ba mar buɔ̱ny cɛ te di ni dan. Cɛ jɛn ca cɛ jɛn nakɛ Nuɔrä. Cɛ jɛn an ci ja̱a̱ŋ Upper Nile ca rɔ jiɛ ca na kuɔth kɛ bar ni kä ni rol buny ni kɛ ci Nuɔrä cikɛ bi nyuur kɛ cikɛ bi gɔr kɛ ci wi̱c jɛn cɛ bi lɛt. Are you kidding? Kui̱ rɛy ti kɔn bäkä ji̱. This year, ɛ year mɛ bä la̱t ni yɛ ti kɔn ti wiɛɛk kɛ kɔn a lat kɛ wun nɛ kɔn ca wee thi ram mi luäk kɔn kä ca wee thi ram mi ca i̱ dee luäk. Kä nyuuri wi̱i̱ kuanɛ kä kui̱ länɛ diɛn kä ji̱n cɛ gɔ̱rä cɛ ŋɔak ŋa̱c. Ci dee gɔ̱a̱r kä Australia, kä Canada, kä US, kä Europe, ji̱n cɛ ŋɔak ŋa̱c kä kuakä tin lɛnykɛ. Kuakä lɛ näk ni gaan muɔɔr nakä kɛ muɔɔr kɛnɛ nyimuɔɔr kɛ guur kä ji̱n cɛ ŋɔak ŋa̱c. Kä nakä muɔɔr kɛnɛ guur kɛ kɛn kua. La wi̱i̱ bi wä com ni ji̱n kä Gambɛlɛ bi wä nyuur kä hotel bi kä wä cam yio̱w ti lar kä Mɛrkɛn bi nyuur bi rɔ nyuur jɔw. Ɣöö yio̱w ci kä ba̱ny piny ɛ wä ni mi gua̱a̱r nan dee te yio̱w ciɛ ŋäc. La jiɛ ni ji̱n bi jiɛn bi wä Gambɛlɛ bi wä diɛr bi wä kä Kampala bi wä nyuur bi yio̱w kɛ wä cam rɛy Kampala. Ɛn ɣöö ɛn yio̱w pua̱nykiɛn ti kulɛ bɛ cam ti naaŋ kä Mɛrkɛn mi ti ɛ wä leny kɛ yio̱w ti kɔn di wä jiɛ piny ciɛ ŋäc. Kä ji̱n ɛn cɛ gɔ̱a̱r, ɛn cɛ gɔ̱a̱r. Ci gɔ̱a̱r kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ study ɛn ɣöö ti kä ji̱n nyuur guäth mi gɔaa ciɛ study. Israel mi gɔw kɛ ɣöö la loc kɛ jɔw ba dhɔriɛn ba guic kɛn tiɛɛr kɛ dhɔriɛn. Min dee lar yiër. Ɛ wun ɛn at this time banɛ thuɔ banɛ jɛ finger out. Cɛ blame, ca blame ni Riek Machar, ca blame ni Gatwec Dual, ca blame ni ŋa, ca blame ni movement ni, ca blame ni leader kɔn pa jiɛ no. Kuanɛ blame ni ɣöö resource ni kɔn kɛ nak kɛn kɔn cɛ thuɔ. Mi wanɛ kɛ wä luɔ̱ŋ kɛ banɛ kɛ control. Ɛŋa bikɛ ŋa? Ɛn walɛ mɛ leader ɛ kɛ kua control kua kɔn ni kɔn. Kuanɛ kɛ da, kuanɛ kɛ kɔn wär ŋa̱c da ni kuan. Kuanɛ kɛ käp ɛn kua kɔn, kuanɛ lar kɔn, ɛŋa bikɛ ŋa? Ɛŋa mi go̱o̱r leadership that leadership dee yɛ go̱o̱r biɛl ɛn ŋu kä tɔ̱ yi ciëndu. Ɛn te pany kä America ɛŋa mi go̱o̱r leadership? Kɔn yɛ ti yɛn kɔn tiakä America mɛ kɛ Europe kɛ Australia, ɛŋa mi go̱o̱r leadership kä yɛ? Kä ciakä jiɛn kɔn guur kɛ kɔr kuäärä. Kuäär ŋu wa go̱rä jɛ mi ti kɛ cɛr kädu kä lät yio̱o̱ku kä ti kɛ cɛr kädu lät yio̱o̱ku ti kɛ arbiɛdu gɛɛrɛ jɛ ti kɛ ciëndu mi täth ŋu mi go̱rä kuäär. Kä lät di ko lät di ti lar mi duŋ gam lät thi̱n kä mi̱thi ŋu mi go̱rä kuäär. Kä mi̱thi kä lät di kä tuɔ̱c guäth mi gɔaa. Wä gaat ku wi̱i̱ jal. Kodi kɛ arbiɛdu gɛɛrɛ thurbilu mi gɔaa riŋ ni ni wi̱i̱ ni yio̱o̱t jɛ yi. Jiɛ inɛ yio̱o̱t, jiɛ inɛ kä yio̱o̱t bi ka cuɔ̱ŋ ni kä Juba jiɛ lɛ kɛ thurbil ca na highway kɛɛliw ya lär, ca lär kɛ highway kɛ resource ni ci na nyuur. Ɛŋu mi wi̱i̱ go̱r ci tan te Dubai? Dubai ɛŋu mi wee go̱r raar? Dit an jiök Dubai te pay go̱r ni kɛ Dubai ber Mɛrkɛ mɛ cɛ dee mɛr ben Mɛrkɛ mɛ ben yɛn jal. Gat mɛ mɛ gat Dubai. Derɛ dit jiɛ te pay wër Mɛrkɛ mɛ. Bi wi̱i̱ jath cɛ dee mɛr ben. Cɛ dee mɛr ben mɛr kɛmɛ bɛ cieŋ kä mɛr kɛmɛ ŋa Dubai. Kɔn Dubai ala leny ɛ mɛr cɛ rɛ kɛ mɛr kɛmɛ. Ɛ nur tɛ thi̱n, ɛ TV tɛ thi̱n, ɛ karaba tɛ thi̱n, ɛ gua̱a̱ ŋukɛ tɛ thi̱n. Ti te mɛr kɛmɛ te kɛn ji̱ Dubai ŋu baba go̱r kɛn ɛ mɛr kɛmɛ. Ko ca wä yɛ liɛn ca control kɛn ɛ gɔaa. Ɛ jɛn kual cɔl jɛ Emirat. Emirat cɛ rɛ kɛ thultan nä jɛ kuën yɛ mi kui̱ yɛn ɛ. Umra kɛ umra nä kɛn kɛ thultan nä. Jɛn kual cɔl jɛ Emirat, United Emirat. Kɛ thultan ti ca rɔ mat. Kɛ thultan ti ca rɔ mat. Abu Dhabi ɛ Emirat. Kɛ ɛ umra. Ɛn Dubai ɛ umra. Tɛkɛ ti ɔ kɛn cara kɛ umra. Kɛn kɛ thuk duel lɛ ti a rɔ mat. Kua̱r ya di mat ki ku ben kɛɛl kɛ ban dhɔran ban jɛ mat kɛɛl. Kɛ Emirat ni. Jɛn kual cɔl kɛ Emirat kɛ umra ni. Cɛ kɛ thuk jɛ cɔl jɛ umra. Kɛ thuk jɛ lap ni. Jɛn kual cɔl jɛ Imarat al Mutahida. United Emirate Arab. Okay, United na kɛn ya di ma thura mat. Mi ca rɔ mat te di pany, ca rɔ mat. Kuäär nan te rɛy, canɛ wee ma nuɔrä. Ciɛ lat jɛ na ma nuɔrä diaal. Canɛ wee nɛ nɛ ɛ Gajo, kɛ Gaja, kɛ Gagwaŋ, kɛ Lak, kɛ Thiäŋ, kɛ canɛ rɔ ku mar kɛɛl, canɛ wee nɛ nɛ ɛ gua̱a̱dan nɛ nɛ, wä mani Bintiw, kɛ Lee, kɛ Nyuɔŋ, kɛ Bul, ɛ kɛ Dɔk. Ca rɔ ku mar kɔn diaal kɛ ɣa̱a̱, ca rɔ mar kɔn diaal ran cɔl nɛ nɛ man nuɔrɛ kɛɛliw. Derɛ jiɛ kä kuanɛ nyin kɔn kuanɛ kɛ da̱a̱ gɔaa. Mi canɛ kɛ wä kɔaŋ kuɔn banɛ jɛ banɛ ba Bul muc, ba Lee muc, ba Nyuɔŋ muc, ba Dɔk muc, bi na diɛn da̱a̱ ba kä da̱a̱ kɛ ɣel ɛnɛ. Bia ɣel duŋ wä täth yɛn ɛ tɔ. Bi ma päth dun bi dhɔrun bɛ wä täth. Kä ba kuɛ lɛɛr ɛ kumɛ. Ci dhɔran cɛ dee gɔaa kɔn nuɔrɛ. Dunan canɛ go̱n ɛ kuäär, ciɛ kuäär ɛ kuäär ban la kuäär, kɔn go̱n canɛ go̱n ɛ leader. Go̱r kɔn ɛ ɣöö resource nɛ kɔn banɛ kɛ control di. That's it. Muɔnɛ kɛ luɔ̱ŋ control. Ja̱ŋ bɛ wä ruac yɛn ɛnɛ man ni jɛ laf ba rɔ bɛ kam mual, man ni China mɔ, man ni America mɛ. Bikɛ ben ba rɔ kam mual ni nuɔrɛ, nuɔrɛ garɛ, nuɔrɛ garɛ. Kurɛ fa mi jɛ lɛlɛ walɛ mɛ canɛ jɛ lɛlɛ action ni kɛ ruɔn walɛ mɛ. Lɛlɛ action wä nyin kɔn kɛ kua kɔn. Kua Bar Ghazal kɛ kua Bar Ghazal. Kua kɔn ka Upper Nile kɛ kua kɔn cɛ thuɔ. Kä kua kɔ ca bi lar ba lar kɛ tetda kɔn ji̱ Upper Nile. Thilɛ ba lar ca wä ma national resource ba wä lar kɛ national, no. Ca kɔ mi ci 2% that kula mɛrɛ ba mi kɛ 2% ba wä ca maram kɛl, no. Nyin kɔ kɛ nyin kɔ bi nɛ control kɔn gar Upper Nile cɛ thuɔ. There is no need wä ba kɛ wä control national resource, no, no, national resource. Nyin kɔ ba control kɔn gat Upper Nile. Nyin kɔ ba ka control kɔn. Pi̱i̱ kɔ ba control kɔn. Bi ruac ni kɔn kɛ Egypt kɛ duŋ pi̱i̱ na. Bi ruac ni kɔn kɛ dirɛ kɛ China kɛ duŋ wä yɛlɛ. Bi ruac ni kɔn. Kɔn bi ruac ni kɔn. Ci bi ruac ni diɔkiɛn. Kɛ duɔk kɛ 2 minute. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Banɛ continue for next week. Be ready. Bi ram muc ɛ galam. Bi lat ti bikɛ gɔ̱a̱r piny. Mi cɛ tëë mi ci wä lɔcdu kä mi tëë mi kä lɔcdu. Bi dɛn tɔaŋ bi cɔl. Bɛ nyɔk lu lɔcdu gɔaa. Ya action cɛ lu ba jɔl la lo̱c nath. Duɔ̱ɔ̱r ba lɛ la jɔl jɛ la lo̱c nath. Mister Stephen, duɔ̱ɔ̱r jɔl kɛ jɛ kɛ la lɔc nath. Bɛ ro̱ŋ lɔc nath ba action kulɛ wä ka̱n. Jɛ kuën ji̱ kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Duɔ̱ɔ̱r la jɔl jɛ liŋ lɔc nath, bɛ wä lɔc nath, bɛ ro̱ŋ lɔc nath. Bi na action ku ba ku bi na wä rɔy kɛ action ban ŋu ku lɛl. Ci na la jek ni kɛ bi na ba ŋu lɛl te di no change. Don't rush for the action. Lanɛ jɛ lɔcdan banɛ jɛ liŋ banɛ ŋa̱c a thuɔɔk puc cɛ kula thuɔɔk puc nyɛ riɛkdan jɛ nɛk banɛ kula banɛ lɛl di̱t di. Banɛ kula ben kɛ action dɛ. Juanɛ jɛ liŋ lɔcdan cuɔl a kap ni ruup banɛ wee cɛ ku tuɔ cɛ ku liŋ ɛ jɛn thuɔɔk rɔ cɛ anɛ thuɔɔk no. Kɔn yɛl kɛ emotion cɛ kula thuɔɔk kɔn rɛ long term kä kɔn mänä gan gan kɔn. Banɛ nɛ ba riaŋ ma gan bɛ cɛ kɛ tan te Dubai banɛ riaŋ ma gan gan kɔn muanɛ jɛ rial kä gɔaa. Kä mi wanɛ latdɛ wä kui̱ wanɛ latdɛ wä kui̱ banɛ can ma gan gan kɔn. Ɛ kɛ rɛw ɛ two way. It's not three way, ɛ two way. Muan latdɛ wä ŋa̱c ɛ gɔaa. Banɛ riaŋ ma gan gan kɔn. Muan latdɛ wä kui̱ banɛ can ma gan gan kɔn ɛ kɛ rɛw. Jɛ nyɔak kɛ nyuth jɛ nyɔak kɛ rɔr kä ji̱. And this year a year bi ta̱a̱ banɛ liɛŋ lɔcdan ŋun a riɛw. Mi wanɛ latdɛ wä kui̱. Banɛ can ma gan gan kɔn wan latdɛ wä kui̱ gɔaa. Canɛ nyuur gɔaa, canɛ muc plan ma gɔaa, kä canɛ jɛ lɔcdan gɔaa, cɛ cup lɔcdan. Banɛ can ma gan gan kɔn. Mi wanɛ latdɛ wä ŋa̱c gɔaa, banɛ nyuur, banɛ jɛ plan gɔaa, banɛ jɛ ŋa̱c, banɛ liŋ lɔcdan. Ba jɛ riaŋ ma gan gan kɔn. Cäŋ ci luc bi da̱ŋ yi gat ɛ cɛ ba̱ny riaŋ la tɔ̱ yi bi tɔ̱ yi wur bi nyin kum bi wee. Puɔth ji̱ Kuoth kɛ cɛ gaat kä ba̱ny cɛ gan gan kä cɛ kɛ ba̱ny mi gɔaa bi tɔ̱ yi bi wuju käp nɛ bi niɛn ɛn lia̱a̱ bi cɔl ɛ niɛn. Lia̱a̱ puɔ̱ny bi cɔl ɛ niɛn ciɛ bi cɔl ɛ lia̱a̱ wä thim ni ɛ ba̱ny gaat kä kɛ rɛt ciɛ kɛ rɛt ɛ marɛ rɛt ŋuɛ rɛt no. Bi la tɔ̱ yi nɛ määth bi jɔku ca bi wee cɛ ciɛ nɛ cɛ ba̱ny mi gɔaa. Canɛ lia̱a̱ canɛ bi lɛ wëëkɛ lia̱a̱. Ba la ŋa̱c ni jɛ ŋän cäŋ lia̱a̱ tɛth ɣät i̱ pa̱ny. Gaat kä gɔw gaat kä gɔw kɛ. Maar gɔaa maar len gɔaa ciɛ na kɛ li̱w gɔaa. Bi ku la tɔ̱ inɛ mäth. Kɛ ni̱n kɛ nyin Kuɔth mi cɛ buri bi tɔ̱ in wal den dɛŋ mi bi tɔ̱ dee tɔ̱ dee wä. Kɛ ca bi cieŋ wi̱i̱ muɔ̱n for life. Ca bi cieŋ wi̱i̱ muɔ̱n mänä wee nɛnɛ ɛ bä te yɛ kɛɛl mänä for life nɔ bä te gua̱a̱dä bi ben bä tɔ̱ mi wa tɔ̱ bä tɔ̱ yɛ gɔaa. Cä gaat nyaadä kɛnɛ gan kɛ cä kɛ ba̱ny mi gɔaa mɛ bikɛ ta̱a̱ mär ta̱a̱ ni rɛy nuɔrä. And that's what we working for. Ɛ jɛ tekɛ Mɛrkɛ, Mɛrkɛ mɛ cɛ lär kɛ puɔ̱nydɛ, Mɛrkɛ mɛ lär kɛ gan kiɛn kɛ generation. Cɛ lär kɛ puɔ̱nydɛ mɛ nanɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ Europe ci gɔw wä cikɛ lär kɛ bi mi̱th ni kɛn. Lär kɛ wä nɛ Mɛrkɛ mɛ in 10 years bɛ tëëdi in business dɛ mɛ ciandɛ. Kä relationship business ba lɛl di, relationship dɛ ba lɛl di di. Kä ram Mɛrkɛ mɛ wä ram thok Mɛrkɛ mɛ gɔw ba lɛl di di. And that's why wi̱c muɔ̱ɔ̱n wɛɛkɛ wä nhiam kɛ ɣöö car ni ɣöö nɛnɛ gatdä mi bi ben i̱ bɛ ŋu jiɛ ci car rɔ bä ŋu jiɛ la ŋän bä mi̱eth ŋän wudhi̱i̱r honorable, honorable, no, it's not. Mëë ca ma luɛ mëë ca lar ɛ Martin Luther King. Cɛ lar ɛ nɛnɛ ci bum ni ŋän Martin Luther King bum ni ɣöö nɛnɛ ram mi car. Kɛn ram bo̱r bikɛ jal kɛɛl cäŋ kɛl. Liɛŋ jɛn cɛ lar mi dan ni car ni bo̱r cikɛ jal kɛɛl. Ci nɛ ɣäk kɔmpani kɛn bo̱r kɛɛl kɛ pa̱ny mi dan kɛ ta̱a̱ wal. Dee kɔ te rɛy mɔc ruɔnɛ. Cakɔ dee te kɛɛl kɛ ram bo̱r lɛ na kɛɛl kɛ kɔmpani cɛ dee to bia cuŋ kɛ ram bo̱r mi dan. Lakin cɛ lar cɛ wee ŋän bä lät. Bä lät ŋän Martin Luther King kɛ ɣöö bi ram mi car. Kä ram bo̱r bikɛ pa̱a̱r bikɛ lät guäth kɛl. Kä bikɛ pa̱a̱r luaak Kuɔth kɛl. Kɛ ci na la pa̱a̱r luaak Kuɔth kɛl. Kä bikɛ ja̱l kɛl bi kɔr kɛ bath kɛl ci na la jäl kɛ bath kɛl. Kä bi gɛɛr thor biɛl nɛy car ci nɛy car la gɛr kɛ thor biɛl. But it was a plan, it was a dream kä ɣöö bɛ lɛl. Ci mäni mëë ca bär ca nä kä cuɛ ŋuɔ̱t dream wɛn ɛ guäthdɛ. The same thing jɛn ɛ ba lar kɔn Nuäär cɔt ti wun ɛ nɛ dream da̱ŋ wä gaat kɔ ti kɔn. Män kɔ ti kɔn bikɛ la mär ta̱a̱nä kä South Sudan bikɛ nyuuth dhɔriɛn. Ɛ bɛ thil wun ɛ gat mi ŋu yiër ɛ bɛ thil wun ŋän ŋuɔ yiër wa Europe mi wi̱i̱ Europe bikɔ bi jiɛn ɛ passport mi muɔtɛrɛm. Passport South Sudan ba luɔth wi̱c muɔ̱n kɛɛl bi jiɛn ɛ jɛ wi̱i̱ Europe wi̱i̱ jal kä bi luny jɔw. Passport mi gɔaa mi ba pi̱m mi nɛ ba ŋa̱c ɣöö South Sudan is ci ta̱a̱ te ji̱ Dubai. Ji̱ Dubai mi bɛ Mɛrkɛ mɛ wala ca pen ben. Cia mi liɛŋ ya Dubai sanction, Dubai ka sanction. Cia mi liɛŋ ca Saudi sanction, Sudan, Saudi ka sanction. Cia mi liɛŋ ca mi cɔal Emirat ca sanction, ka sanction. Wa sanction ram miskin kɛ ɣöö thilɛ mɛ jiɛ kä ji̱. Ku dhal ji̱n ɛ yɔ̱ŋ kur ji̱ dee ben ji̱ Mɛrkɛ mɛ la lim ni ji̱n lim na dee kɔt dee wä Mɛrkɛ mɛ dee kulɛ kur kɛ tet. Ɛna ci lat nɛ ɣöö nɛnɛ ɛ gal nɛnɛ wala ɛnɛ ci tuɔɔk ko̱r kualɛ baŋ ni wi̱cu kɛ wä bi wi̱cu kul te ko̱r ci bi lɛ car ba i̱ moc kɛ ko̱r ba i̱ bok kɛ tayarä ba ko̱r cia thuɔɔk cia jɛ bi kulɛ jiɛ. Ba yɛ la kamu wala te wä ko̱r kuɛ mɛn ɛ wä diŋ na ko̱r ɛ wi̱i̱ rɛ kuɔl ko̱r ca ŋun nɛ kɛnɛ nyaŋu ɛ cia thuɔɔk nani näk yɛ cia bi kulɛ focus ni ŋu mi näk yɛ. Jɛ lar kɛ ja̱ŋ. Kä jɛ lar kɛ ji̱ Jubɛ. Yɛn ɛ buni yɛn thilɛ ŋu bini yɛn dee na bukɛ la ma ji̱n wut dee ciɛ mɔ dee kä bukɛ helicopter kä ji̱n odho bita majlis. Dee ciɛ mɔ dee na bukɛ di wä ji̱n governor duŋ jɛ dee resign. Ma America mi governor mi ci dɔ mi duɔ tuɔ ci la la bɛ resign. Ba jiɔ bi resign kɛ ɣöö kir na luɔŋ gaŋ. Mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl banɛ tuunä kɛ nyɛn cieŋ mi cieŋ walɛ mi ni ciaŋ ba la ruacnɛ. Ɛmɛnɛ ɣöö canɛ liɛŋ lɔcdan banɛ kulɛ bɛ ruac, what is the solution? Raan ci la kɔr riŋ ni ji̱n kä solution. Raan la kɔr ŋo̱o̱r ɣöö ŋu mi la riɛk. Bi kulɛ wä kä ba thuk di riɛk. Cäŋ wi̱i̱ wal te mi la ba kɔn thɛm ni ji̱ ba ikul mi wäl ca la kɔn ɣöö ni ji̱ wäl mi bä dee bɛ jɔk ba kum ni wäl bɛ jɔk no. A jɔl jɛ thim puny ni ba ikul mi wäl. Ni riŋ ji̱ duel wal wal ɛmɛ ŋän bɛ nyin ba kum ni wäl nyin no no ba kä jɔl thim nyin ku ɛŋu bɛ kä bɛ jɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn kä tɛ jui̱diɛn kä thil.